Малсагнаькъан ва Муса яхаш, ер Коастхой Ахьмад ва. Тахан укхун дош аьнна, укх къаман барт бергболаш ва аьнна, тхоаш мел хеташ вола саг хьавийха, вӀашагӀкхийтта совещани яьй оаха. ТӀаккха е хӀама хьагучадаьлча, е оаха вай паччахь ва яхаш, паччахь аьлча, мехкда ва яхаш вола саго, вайна тӀаоттаваьча мехкдас бакъо дӀаоттае аьнна, тӀаоттаваьча саго е хьалелаеш йола харцо, тхоаш бӀаргайайначул тӀехьагӀа, е къам долга укхаза, е къам лай боацилга, е къам хьасомадаккха дезилга, тхоаш сакхетам бийначул тӀехьагӀа цудухьа арадаьннад тхо. Цудухьа кхайкад тхо массанега. ТӀаккха дӀатахка эттачул тӀехьагӀа цо нарушить даь долаш да тахан каьхаташ, ше глава ва аьнна назначить ваьчул тӀехьагӀа ше принять мел даь долаш да каьхат нарушить даьд цо. Эггара хьалха из лаьтта дӀалуш хинначул тӀехьагӀа Алкун яхаш йола юрт, цар устав села я юрта. В соответствии с этим уставом сход граждан я хӀанз вай кхийттача тайпара вӀашагӀкхийтта, уж къинтӀера баьха, протокол составить даь, из протокол Сунженский районе хьаждала дезаш бар уж. ТӀаккха Сунженский районера раьза дий шо, е шоай юртара лаьтта дӀадала раьза дий шо аьнна, цар решени яь. ТӀаккха Сунженский районо, из юрт районе йоагӀаш ма йий, е район хӀанз ер санна кхы а йоаккхагӀа сход хьаяь, иштта хаттар оттадаь, раьза дий шо, е шоай юртара, е лаьтта, е шоай районера лаьтта дӀадала аьнна, тоже хаттар даь, из хаттар даьчул тӀехьагӀа, раьза да тхо аьнна цар жоп денначул тӀехьагӀа, тӀаккха мара главега хьакхачац из. ТӀаккха цар соглашени кийчъяьчул тӀехьагӀа общенародный референдум е езаш бар уж. Массадолча укхаза дагӀа къам орцагӀа даьккха, е къам раьза дий цу гӀулакха. КӀезига яле, йоккха яле, цхьа метр лаьтта дӀадала бокъо яц цунна, из референдум ца йича. Уж вай мел дувцаш дола, из референдум долаш дола закон хьал духхьал, первый хьалхара вай паччахь волча хана даьд, уж мел дувцаш дола законаш 2008 году из назначить веча хана, из назначить ваьча ши ди доаллаш тӀехьа 207-й федеральный закон принять дир, Медведев вар президент цу хана. О формировании органов местного самоуправления Республики Ингушетия и Чеченской Республики аьнна. Вай ши республика мара уж органы местного самоуправления йолаш, йоацаш республика яцар. ТӀаккха на основании этого закона закон принять даьд о формировании органов, муниципальных органов Республики Ингушетия аьнна. Цо ший тхо духьал долаш, оаха духьал е езаш, Пригородный район лаьтташ иштта де йиш яц, Сунженский район, Ассиновка, кхы йола уж лаьтташ, вай хинна лаьтташ да уж, вай къам тӀадаьха, вай къамо Ӏойийхка, юрташ йолаш, кашамаш долаш лаьтташ да уж яхаш тӀехьа хьадир из. Нохчашкара вай вежарий ба, цунцара дар шарӀий бокъонца тӀа аьнна дале, тӀехьа къоастаде аьттув хургба вай. Цу хӀуе тӀоргаш деш хӀанз санна вежарий долаш дӀадагӀа да вай. Тахан цар дӀаяха яц уж посташ, хӀанз цар ювцаш йола. Къамо дӀаяха я уж посташ. Къамашта юкъе хинна яц уж, къамашта юкъе йиза яц уж. ТӀаккха тахан из нарушить даьчул совгӀа, из референдум принять даьчул тӀехьагӀа, референдумо дӀале лаьтташ раьза да тхо аьлча мара парламенте кхоачаш дац уж. Из мел дола хӀамаш нарушить даь, шоайла шин саго даь вале, кхаь саго даь дале, договориться даь, низ беш парламентага из принять дайта гӀерташ да. ХӀанз вай тахан укхаза гулденнача юкъа депутаташ гулбаьб цхьа 20 саг совгӀа ший волча. Даггара царна давлени еш, уж царца болх беш ва из. Сийсара депутаташца, цхьан депутатаца, раьза воацаш волча, духьале волаш волча депутатаца къамаьл хиннад цун. Цунгара хьадоагӀаш да из, аз яхар. Цо дув буаш хьайоах из, бакъда, харц да, АллахӀ воацача, хац сона, хац, ну, тахан иштта гулдаьд тхо, тахан иштта болх бе болаш ба тхоца. Царна везар тахан хьагулвала 17 депутата, кулг хьаайде цу 17-негӀа ийс депутат мара вац. Цар оттадаьча законах чакхдоалаш да из. ТӀаккха из хӀама тахка эттачул тӀехьагӀа оаха тхоай низага хьежжа, цхьацца кхыдола белхаш доландаь, е мохк тахан хьавӀашагӀтоха атта боацандаь, укх последни тӀехьарча 10 шера е мохк бохабеш дукха къа хьийгандаь. Ма де из оаха яхаш тӀехьа, массагӀа кхайкад тхо, шоана дӀахаза хургдац, шуга кхайкад, массанега кхайкад тхо, оаха хьа мел беш бола болх, е мохк барт ба бар вай яхаш мара, цхьа хӀама, кхыча хӀаман болх баь бац тхо, нигат хиннадац тхо арадаьннача денз. Из бакъ аьлча дӀадеш тӀехьа, укх ден тӀа хьатӀакхаьчад вай. ТӀаккха ер дӀакхайкар даьчул тӀехьагӀа, ма де ер, ер де йиш йолаш дац аьлча, тхо-м бакъдар аьлча, из дӀакхайкар даьча, из юхабаргба мотташ дар. КӀезига из отложить дергба, тӀаккха паргӀата из къоастадергба аьнна, из дӀахьош дацар. ТӀаккха видеообращени йир оаха, шоана яйна хургья хьалха духхьал видеообращени йир оаха. ТӀаккха цигача кхайкарал дир оаха. Цигача дӀааьлча, тӀаккха цигара кхы хӀама хулаш дацар. Иштта дӀадоладенна, дӀадоладенна, мехка ер дӀахайначул тӀехьагӀа цигара юртда дӀаваьннар, низ баь дӀаваьннав со, йоах цо. Делкъа хана Оздой цига багӀаш ва, Оздой цхьа цӀи дагайоагӀа цун, цу воккха саг веннача, тезет нийсденнача, Сулейм веннача, тезет нийсденнача, укх Сипсо долаш дагадоагӀаргдар вай, бакъдар ховргдар вайна, Ӏийса тха Жигули ва, Ӏийсага йистхургдар вай аьнна дӀатӀадахачул тӀехьагӀа, укх кегийча наха со сай хинна вац, ер юкъе волаш баха саг цо хьадаь къамаьл да. Низ баьб сона, сай раьза воацандаь дӀаводаш ва со. Со раьза вац цу гӀулакха. ХӀанзалца сох хьулдеш, лечкъаш хьатӀадоаладаьд Ӏа, ер дӀалуш дар тхайначул тӀехьагӀа луц аз дӀа. Мо, Ӏийса, Ӏа къаман берт тийшаболх ба хьона, дӀаводе. ДӀаала из тха къамага, дӀакхайкаде из, аьнна, а, кхайкаргдац аз, са цӀи ма яккха, аьннад цо. Вай хӀаравар кхера-кхераш, хӀарачун бехк хилар веш вай дагӀан даьра, укх денна хьатӀадоагӀаш латт вай. Со бехк ца боаккхаш хилараш аз яхарах, аз тахан вай бакъдар дувца вай вӀашагӀкхийтта дале, бакъдар оттаде вай вӀашагӀдийгӀа дале, харцо ювцаш бакъдар чакхдаргдац вайна. Аз дӀаала ца дий шоана, дика ма хой шо, Ӏалам нах ма дий, дийша нах ма дий шо. ТӀаккха цудухьа нигат даь, Далла яхача наькъа тӀара совгӀа, харцахьа хӀама даргдац вай, вай низ дӀакхоачаш, хьаькъал дӀакхоачаш. Вайх ца ховчарца дийшача нахаца дагадоагӀаргда вай, иштта хьабаргба вай болх аьнна вӀашагӀкхийтта кегий нах да тхо. Разный тайпан ба, кхалнах ба тхона юкъе. Цхьаболча укх мехка 100 маӀа сага, цул дукхагӀа денал долаш кхалнах ба тхона юкъе. ХьалбалтӀа шоай къонах бале, тӀаккха ховргда царна яхаш къамаьлаш деш, кхалнах юхатетташ лелаш да тхо. Иштта да тахан укх мехка латташ дола хьал. Тахан кегий нах ба шоаш фу де деза ца ховш, белха-белхаш телефонаш хьаетташ, фу дергда оаха? Боккхий нах хӀама оалаш мишта ба тха? Хьакимаш хӀама оалаш мишта ба тха? Паччахь ва яхаш вар, паччахь, юртда хӀама оалаш мишта ба тха? Мехкда хӀама оалаш мишта ба яхаш. Цхьа хьалхавала везаш ва из. Ер дезаш я, ер хьалхо езаш я, укхаза цхьа хӀама пайда хургба аьнна уйла йолаш даьнна дац, цаӀ ца ваьлча ца воаландаь, тахан тхоай низ дӀакхоачаргба, хьаькъал дӀакхоачаргда, кхоаче, ца кхоаче, дӀа-хьа дагадоагӀаш болх ба аьнна, иштта дӀаболабаь болх ба ер. ТӀаккха из деррига дӀадаьнначул тӀехьагӀа селхан вӀашагӀкхетар хургда мехкдаьца. ХьатӀадувла аьнна дӀатӀабахаб нах. Тахан хӀанз укх чу эттар из вай укхаза вӀашагӀкхийттача хана хаттар. Оаха царга дӀааьннар фуд? Тхо дӀачудоагӀаргда, йист хургда оаш тхога камераш хьачуяйте. Оаш хьагулдаь, общественницани селхан цар даьча тайпара къамаьл даьд, ераш раьза ба аьнна, оаш шоашта дезар хьа а хьокхаш, тхо цу чу хьаарадаьннача тӀехьа из хургдац. Оаха камераш дӀачуяьй, секретный объект. Дика да, Ӏадика хийла шоана, тхо хьадаьккхача тӀехьа кхо саг велха-велхаш тӀехьавайтав цар хьачудувла. Камераш яц хьачудувла. Камераш йоацаш доагӀаргдац, хьадаьккхад. Цигара юхадийнна из хьадоагӀаш, бӀаргабайна, нийсбенна, случайно нийсбенна, Хамчиев Билани, Харсиев Ӏалихани, Газгириев ЮшаӀи, кхо депутат вайна, укх зӀамсаго къамаьл даьд царца дӀа. Ай, шо ма дий мехка хьалха даьнна, доал кхаьча лелаш дола нах, оаш дӀаяза ладувгӀаргда ма дий, хӀана лела шо иштта аьнначул тӀехьагӀа, иштта йоах цо, иштта йоах цо, иштта йоах цо, цо хьаювцача харцо. Мегаргда тхога ладувгӀа. Оаха дӀааргда шуга бакъдар тхоашта ховшох. Нагахьа санна тхо харц ца долаш, из бакъ волаш оаш ер хьаоттадой, тӀаккха оаш яхар дергда оаха. Духхьале дӀа а аьнна, шо бакъ дале а, оаш хӀанз деча тайпара де йиш яц шоана, къамаца даг ца воалаш. Е харц дале, тем более йиш яц. Ер харц дале, е къаман зулам долаш долаш, хургдолаш дале, е хӀанз беча тайпара низ дӀатӀабихьа, е къам шоана тӀехьа оттаргдолаш хьадергда оаха зулам ца дале. Изначально оаш хьалеладеш дар, духхьал оаш хьалеладар къаман юкъе зулам деш да, шун зулам чакх ца далийта леладеш да оаха дар. Иштта да тха никъ. ТӀаккха царца юха къамаьл даьчул тӀехьагӀа парламенте дӀачубаха, цу парламенте выходной долаш ши-кхо саг мара ха вацар, къамаьл даьчул тӀехьагӀа тхо хьагулвенна цхьа 20 сов саг ва тхоца дӀачубахараш. Кегий нах ба, хьаькъал долаш, иман долаш, шоай фу леладу ховш, дийша болаш, грамотный болаш. ДӀа а аьнна. ДӀачудахачул тӀехьагӀа, тӀаккха цхьа саг хьатӀавола аьнна, ер юха а Ахьмад викал ваь, дӀатӀавахийтад, цу кхаьчача къамаьл дӀадайтад. Камераш йолча аз къамаьл дергдац, йоах, цхьанне, шинне дергда оаха. Хьажал, тӀа юха Ӏодолвенна, сахьата тхо хьежаш даьгӀад царга, ер царга дехар деш. Унижаться деш. Дехаш лаьттав ер ше, из де дезаш веце. Тахан из зӀамсаг сона вовзаш ва, ер вовзачоа тешал дергдолаш ва, сона цу кхаь къонахчун тӀехьаваьнна хет ер. Ва ер ше дукха долча хӀаман хьахьекхад укхо. ТӀаккха укх къонахчо дехар деш, унижаться деш хинначул тӀехьагӀа, ладувгӀаш сахьата даьд укхо цар къамаьл. Дергдац тхо. Ӏогал. Юха Ӏогалвена укх иштта аьнна, мегаргда, камерашца къамаьл де безам боацачунга тӀехьара йистхургда вай, камераш дӀа а йоайя. Камерашца къамаьл дечунга шиннега хьалха къамаьл дайтаргда вай. Юха хьалтӀавахав ши саг цхьаькха шийга ийца. Юха сахьата къамаьл даь, хьадаа, цхьаккха, юха хьалтӀаваьлча ши къам, кхо къа отказаться даь, Ӏогалбаьхкаб. Хьал, мегаргда тӀаккха, иштта оаш цу дой хьа дӀайийцаргья шоана, аьттув хилча дӀадувцаргдий шоана, аьнна, дӀакхийта баьчул тӀехьагӀа, тхога цо дийцар иштта дацар, тхога цо дийцар, цар лаьтташ дар уж. Дацар, дергдолаш дацар уж, цар лаьтташ дар уж, аьнна, дийцад йоах. Цул хьалха да цар, цар шоаш хьадувцар харцо йолаш да. Юллой Зялмаха ца вӀашагӀкхийтта къамаьл даьд тӀаккха. Юллой Зялмаха аьннад, со ва из хьалаайдаьр, Из председатель правительства ва яхар, хьалха парламенте ваьгӀав из. И председатель комиссии хиннав из. Со ва из хьалъайдаьр, из паччахьалкхе аьннар со ва, дӀалургдар вай из лаьтта, хьаергьяр вай из до границ. Из границ дӀа ца енначул тӀехьагӀа вайгара из дӀаденна децаре, вайгара 110 тысяч гектаров йоаккхаргйолаш яр. Цар низ бар, из ца яьккхе дӀаденнад оаха, аьннад аз, аьннад цо хьа. Цу дийнахьа дӀачуваха, кхы ва вай новкъост дӀачуваха, мехкдас къамаьл даьчул тӀехьагӀа, мехкдас, Ӏа фуннагӀа дувце, Ӏа духьале йой, Москвера ӀодоагӀаш да хьона ер. Цу Евлоевс йоах, Москвера хӀама долаш дац ер, низ баь дац ер. Цу дийнахьа мехкдас йоах, Москвера ӀодоагӀаш да хьона ер, хьа тӀа чакхдоаккхаргдолаш да хьона ер. Цар духьал цар хьа мел леладеш дола хӀама харцо ювцаш да. Харцо ма ювца, оаш харцо ювцар, е къам кийгдаьд оаш, бакъдолчунца е хӀама хьадаргдар вай яхаш, тӀаккха харцо цар духьале еш, укх денна хьатӀабоагӀаш ба уж. ТӀаккха цу къамаьл дӀадаьча депутато мегаргда ла а дийгӀа, кхета а кхийтта, дӀачубаха цхьа сахьата совгӀа юха мехкдаьца дагадоагӀаргда тхона, юха къамаьл даьд цунца. Юха къамаьл даьчул тӀехьагӀа, юха сарахьа юха арабаьлча, кӀезига сомневаться деш ба уж. Ну, хьалха иштта йоахар цо, хӀанз вай тийшача балха хьажа лаьца хиннад из лаьтта. Вай доацаш гӀалат даьнна хьажа лаьца хиннад из вай лаьтта 2009 году. Цудухьа царна дӀадаха хийца дезаш дар из. 2009 году вай границаш Ӏоювцача хана, вай из границаш так Ӏохьокхача хана, хьалхарча так Ӏохьакха из границаш хьаяьр нохчий ба. Из лаьтташ вай оагӀорахьа дутаргда цар так Ӏохьакхача тӀехьа мара вай границаш хьаяь яц. Из царна ховш да. Царна ховш да из, вайна ховш да из. Из 2009 году комисси хьаяь, из хӀанз из йолаш йола комисси хьаяь, цу юкъе вӀашагӀкхийтта ши комисси. Из уже каьхат подписать деча хана со вар цу комиссе юкъе цу хана. Из уже вӀашагӀкхийтта нохчий комисси, цар из гӀулакх дӀакъовлаш долча хана вай комиссе председатель хьаяьлар, Москве администраци президента телефон хьатӀатеха, тха саг юкъе воацаш вӀашагӀ ма кхета, из доазув къоастам ма де аьнна. Цигара денз хьабоагӀаш тийшаболх ба из. Ер хьатӀавенача хана денз цар из тийшаболх кехбеш лаьттад вай. Из цар принять даь долаш дола закон, из Сипсо Малгобеке хьачулоацаш цар даь долаш дола закон, Юнус-Бек, вай царца дувца къамаьл хургдац, из мо закон Серноводске вай долаш бола лаьтташ вай хьа ца лоаце. Вай да волаш бола лаьтташ хьажа лаьтта закон Ӏодилла денал дац вай, цудухьа вай лаьтташ дӀалувца закон Ӏодехк. Вай закон хьалаьца Ӏодулле, Москва вынуждена будет цар ца дича дагадоацаш юкъе баьккха къоастаргда из, хьадеза аьнначул тӀехьагӀа, кхозза вӀашагӀкхийтта совещани яьчул тӀехьагӀа, хьадаьча хьадийтаргдац из закон. Цу хана депутат варий хьона, Муса? Цу хана депутат вацар со. Депутат хилла дар из. ТӀаккха из гулденна дагӀаш Дидигов Мухарбик вар цу хана депутат. Хьаараваьнна цо, мегаргда нахага ладийгӀача тӀехьа, боккхий нах бар цига, орстхой бар цига, дукха боккхий нах бар цига, укхаза бий дагадоагӀац сона, цига хинначарна цхьа 30, 35 саг сов. Къамаьл нахага ладийгӀачул тӀехьагӀа, цунца къамаьл даь, цун кабинетера хьаараваьнна вола Дидигов Мухарбика аьлар, сона ши кӀира мара деза закон принять де Ӏодилла. Ай, Мухарбик, Ӏа фу дувц? Шо деррига дика долаш, со цаӀ мо волаш да ер. Ер де йиш яц аьнна, из де цига дувхадир цо. ТӀаккха ер, мехкахой, ер вайна хьабеш латтар тийшаболх ба. Из лаьтташ хьалацар хьалхара гӀа бац, вай мохк бубе аьнна. Тахан е вопрос вай дувцаш латтача хана, укхунца цхьана духхьал дувцаш латташ, хӀирашка Ӏар, метта лоам хьачулаьца, 820 гектаров тха ба яхаш латташ мохк ба, каьхаташ ераш да. Прокурор республики, хӀирий республикас прокурор, вай прокурора каьхат Ӏояздаьчул тӀехьагӀа, вай прокуроро шун дац из лаьтта, гӀалгӀай да из аьлча, гӀазкхий ва из вай прокурор. Вай прокуроро хӀирашка гӀазкхийчунга шун дац из лаьтта, гӀалгӀай да из аьнначул тӀехьагӀа, цу прокурора низ беш ва из, дӀале далургдолаш хӀама хьаде яхаш. Тахан из хӀамаш бакъдолаш да, но шеко йолаш дале, тахка йиш йолаш да, уж каьхаташ долаш да цун гӀулакха. Вай, аз тӀаккха ма аллара, вай кегийрхой бараш бах. Юхасувцабеш, вай фуннагӀа дувце тахан, юхасувцабеш бахаш ба уж хьаарабовлаш хьийш. Из Магасе гулбеннача хана, укх зӀамсаго даь къамаьл хеза хургда йиш йолаш царга. Тхона, аз ма аллара, дехар деш, унижать ца деш, царга цу кегийча наха къамаьл даьд, кхы а дергда, де дезаш хуле. Белха а да, къамаьл дергда, цӀий Ӏо ца махка, цхьан сага цӀий Ӏо ца махке. Но харцо чакхйоалийтаргьяц тхоай низ дӀа ца кхоачаш. Тхоай цӀий Ӏодохийтаргда, тхоай сенаш Ӏодохийтаргда, но харцо дӀаоттийтаргьяц укх мехка, Дала аьнна дале. Нигаташ иштта да, нигаташ иштта да, иштта нигаташ долаш, 100, 200 эзар саг укх мехка волга хов, дукхагӀа болга хов, уж хьаараваьнначул тӀехьагӀа АллахӀ вайга цхьа хургва, иншаллахӀ, Дала аьнна.